Sopite ho, ipi jeh a numei ho kivon dan hi kisei ji ham? Ipi jeh a kivon tup un, kitup chet chet in kivon un, tia hi numei ho hi kihil ji ham ti hi numei ho ahethem lou phabep khat jong ana um maithei hin. Hiche jeh chun koi hile ahethem lou ho dingin, chule ahethem a hena sasa abol ho dinga jong tunia hiche ho hi ihin sei ding u ahin. Hiche ihin seina ding uva hin, amasan Bible chang khat kahin simdoh nom in ahi. Mark bung 9 chang 42 na chun hitin aseijin ahi. Koi hijongle keima eitahsan a, hiche aneocha ho lah a khat kipallhuh sah chan chu angonga sumhei song lentah kikhai hen lang, twikhanglen a kilehlut le ama dingin aphajoi, atin ahi. Hiche Jesu Christa in ama kamcheng tah a mi kipallhuh sah ho aphat lou dan, a serious dan chu aseidoh ahin ahi. Itobanga serious ham iti ahile, hiche sumhei song ingonga akikhai a twikhanglen a ikilehlut na le chun hing lou ding, hung chat lou ding, hung potdoh thei talou ding tina ahi, a serious dan chu. Hitobanga chu chonsetna a mi kipallhuh sah, mi puilut, chonsetna a mi kipallhuh sah kiti hi Pakai Jesu Christa in ama kamcheng tah serious dan aseidoh in ahi. Hiche jeh a chu tuni khoa hi, numei hon ipi jeh a kivon tup in, kivon dan he in kiti ham ti hi, alhangpi pen a chu hiche hi mi kipallhuh sah ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Mi chonsetna lama puilut kiti hi, mi khat kipallhuh sah kiti hi serious mama jing khat chu ahin ahi. Ajeh chu, hitobang mi kipallhuh sah a, mi puise thei hinkho iman ahile, hichu Satan toh natong khom, Satan toh kipang khom, mi kipallhuh sahna dinga lampi sem khom chu Satan toh thakhat na che khom ahi ti chu a serious dan chu iseidoh nom uvin ahi. Ipi jeh a aphat seh a numei hon kivon dan heuvin, kivon tup chet chet un kiti ji ham? Nahet them lou le tuni in hiche kasei hi hoitah in ana ngai dingin Pakai minin ikitem uvin ahi. Ajeh chu, hiche ihin seidoh nau ajeh hi, nanga dinga jong thilpha hiding, midang dinga jong, navel lah a, nasopi na u nanao a dinga jong thilpha tah hiding ahi ti hi tahsanna kanei jin ahi. Kivon tup in, kivon dan he in, doh tet tut in kivon hih in, sexy tah in kivon hih in, gap chet chut in, natahsa ho gap chet chut in kivon hih in, numei ho kivon dan he in, ti hi avel in iseidoh nom kit uvin ahi. Hiti ho kiseidohna ajeh chu ipi ham iti ahile, pasal le numei hi sex lama hiche feeling neina pa hi numei le pasal a hi jat chom chom ahi ti hi ahethem hon aseina a kona kahin mudoh dungjui a, eiho jong ikichih theina ding uva kahin sei ahi. Pasal ho hi mitna ivetna, mitna imu a, thil imuna a kon maimai a jong hi sex lama feeling kinei ahi ti hi ngampi la tunia hi min sei, min naseipeh kha lou maithei. Hijongle keiman tunia hi kangailut jal uva, tunia hiche hi kahin seipeh nahiuvin ahi. Pasal hin mitna ivetna, imu jing jing a jong hi hiche feeling hi kinei ahi. Numei hon vang hiche hi anei pouve ti hi, atamjon anei pouve, khat le ni jong chu nei maithei nante hijongle, atamjon hitobang hi anei pouve ti hi ahethem hon aseina a kona kahin sei ahi. Lungset tah in numei hon, tunia hiche hi kataonau ahi, pasal ho jouse kataonau ahi. Nasopi na u nanao, pasal ho, keiho hi nei ngailut uva, kachonset dingu nada uva, setna lampi a kalut diu neiphal lou uva ahile, tunia kasei hi lungset tah in nei ngaipeh uvin. Kitup chet chet in kivon uvin, kivon dan he uvin. Achuti lou va ahile, pasal tampi hi nangho kivon tup lou jeh a hi lungthim a chonse a, hiche lungthim a chonsetna hiche um a kona chu mi tampi in atahsa a, numei ho hinkho jeng jong, mi tampi hinkho jeng jong ahet lou kah a tampi set lo ahi. Ipi jeh a pasal hon numei ho hi Hitia hi ahinkho nasuhset jiu ham ti hi question nadoh ji mai thei u ahi. Hiche ho lah a answer khat chu hiche hi ahin ahi. Hiche jeh a chu nakivon tup ding u hi thupi mama jing ahi. Khosung hihen, vengsung hihen, gampam hihen, mun chom chom a i umnau jouse a kivon dan heu hite. Chuti hen lang hile, mi phalou, pasal phalou, lungthim phalou ho a kona hi i huhdoh ding u ahi ti hi avel avel a Pakai mina i kitem nom u ahi. Hiche hi nangho le nangho kitupna dia jong thilpha ahin, hiche nasopi na u nanao pasal keiho a dinga jong kachonsetna ding u, kasetna ding u, lungthim se kagelna ding u, thil phalou kaboldohna ding uva, eikham ga u le, eichingtup u le, eivengtup uva dinga lampi phatah ahi ti hi kahin seidoh nom in ahi. Mi kipallhuhsah nahile, nanga dinga tijat umtah ahi. Hiche serious mama jing ahi, injo a Bible a kona hin seidoh dungjui uva chu. Satan toh napankhom nom jing ham? Satan nahi nakiti hen lang hile, nang jong nanop lou ding ahi ti katahsan in ahi. Hinlah, ikimanchah dan u, ikivon dan u, thil ho jouse hi phatah Satan in eimanchah ahi ti hi ikigeldoh diuvin Pakai minin ikideisah uvin ahi. Mi atamjo chu ama lungngaichat, ama deichat, ama mit deichat ho jeh in, ama tahsa ngaichat ho jeh in, chonsetna alhu jongle, mi akimkhat hi min akipallhuhsah ahi ti hi tuni phat in hoitah in imuchen uvin ahi. Hiche jeh chun kei jong, nang jong, mi kipallhuhsah ihilouna dingin hoitah in hinkho mang u hite. Mi kipallhuhsah ihi kha ahile, eiho a dinga tijat umtah ahi. Pakai a dinga thet umtah ihi kha ding ahi. Eiho a dinga gotna sangtah ichan thei ahi ti hi ikiseidoh nom, iseidoh nom uvin ahi. Mi neocha khat lhagao lama ache hoi ding laitah a kipallhuhsah kha ahi ahile, ingong a sum heisong kibut henlang, kikhai henlang, lilai a ikilehlut le, twikhanglen lailung a ikilehlut le, eia dinga phachom jo ahi. Ajeh chu ichan ding, gotna ichan ding khu nasa ahi. Pathen in hiche gotna asem hi Satan gotna dinga asem ahi. Hiche gotna asem hi itobanga na ham, itobanga sa ham, itobanga thohhah ham ti hi asempa amatah in ahet ahi. Hiche jeh a chu hitobanga mi kipallhuhsah ahilouna dinga hi Jesu Christa in, hiche mi kipallhuhsah nahi sang chu lilai a nakilehlut le nanga dinga phajo ahi ti in ahi. Sopite ho, hiche ana ngaipha jouse hoitah in ana gel u hite. Nasopi kipallhuhna nahi louna dingin, nahinkho man dan, nakampau dan, nakimanchah dan, nakivon dan ho geijin kivengphan, kivetup in, chingthei jin ti hi tunia Bible chang, hiche Bible chang mangcha ahi. Ikigahnau ahin, ikihilnau ahin, ikilamhilnau ahin, ikiseipeh u ahi. Pathen in angai jouse phattheiboh henlang, eiho a dingin lhagao lama imachalnau, ikhantounau, ikiventupnau hitahen.